Pamiarsa, sajeroning mriahang upacara pangrebongan ring Pura Agung Petilan Kesiman, wenten 32 banjar sajebag Desa Adat Kesiman masang penjor antuk petitis sane mabina-binayan. Kreativitas para sekaa truna sareng krama banjar punika sapisanan cihna nglestariang seni miwah tradisi Bali. Silih tunggil pamilet sekaa truna Eka Jaya Banjar Abian Nangka Kaja ngunggahang petitis nudus. Ketua STT Eka Jaya Putu Yahya maosang petitis inucap rauh saking upacara nangiang dedari Sekar Sandat miwah Sekar Gadung, nglintangin sesolahan Legong Kraton pinaka sesuunan Banjar Abian Nangka Kaja. Penjor inucap kakaryanin antuk masikian olih krama banjar sareng sekaa truna salami sawatara 2 wuku. Dane ngaptiang nglintangin pamargi punika sida embas bibit-bibit anyar ring seni ngaryanin penjor, mangdane tradisi kantun ajeg tur lestari. Manut Putu Yahya, molihang jayanti wantah dados bonus. Sane utama inggih punika gegiras sajeroning nglimbakang karya inucap. STT Eka Jaya, Banjar Abian Nangka Kaja mengambil konsep nudus, yaitu nudus merupakan suatu ritual nangiang dedari Sekar Sandat Sekar Gadung yang berupa tarian Legong Kraton, sesuhunan Banjar Abian Nangka Kaja. Optimisme untuk mendapatkan juara nika hasil merupakan tiang adalah bonus, yang penting tetap berproses, berproses, gitu. Karena tiang rasa proses tidak akan pernah mengkhianati hasil. Asapunika taler sekaa truna Yowana Dharma Laksana Banjar Meranggi, sane sadurungnyane rajeg polih jayanti ring lomba penjor pangrebongan. Warsane mangkin ngunggahang petitis legong sane pinaka tetamian leluhur sane kantun nglimbak ring Banjar Meranggi. Ngaryanin penjor punika muatang galah 3 wuku antuk ngedunang sekaa truna miwah samian krama banjar antuk prabea sawatara 20 yuta rupiah. Angganin sekaa truna Yowana Dharma Laksana Nanda maosang sajeroning ngamiletin lomba punika pinaka jalaran ngaturang ayah sapisanan nglestariang seni miwah budaya tetamian leluhure. Untuk kali ini Banjar Meranggi ngambil konsep legong, yang dimana legong itu emang tetamian dari banjarnya. Jadi kita ingin membuat, mengkreasikan seni legong ke di dalam sebuah penjor. Bagaimana cara bentuk ukirannya, dari habis itu gini bentuk gelungannya, proporsinya, biar tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil, seperti itu sih untuk tema. Nglintangin lomba penjor pangrebongan inucap kreativitas generasi muda Desa Adat Kesiman nenten wantah sayan ngluihang pamargin upacara, sakewanten sayan ngukuhang kasumekenan antuk ngemit seni miwah budaya tradisi Bali, mangdane setata ajeg ring tengahing alih kancaman. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.